Ani mani biyang kwmai samai khe. Chini mani no mari no. Chini kok rimani biyang kwmai samai khe. O jobab no mari no. Mari nai, mari nai. Hasteo hani bwsarok thwngjakmani yasio lekhaui kol pailiya, aro ya khe aro, aro ya khe aro. Haya khe ba jaga kagoj kwrwi hwnwi sekjaknai, haya khe ba kerosene khuni khainani hwnwi kok rwmano kok narjaya wngjaknai, haya khe ba muya phalma mana khaijaknai, haya khe huk khaima mana khaijaknai. Abo hai kheno bisi brum brum tai chophlaiya khaiwi nai, haya khe hai khaiwi satokjagwini phaiwi tongo. Abonino tai kaisa bubak wngwi nukjago kha 5 tarik September 2021 salmario kha dujak laiwi lukurok belai kheno saya tongmaliya hwnwi kok chirikhok laiwi khorang tisalaikha sanmungno sanlaiwi. Koktwmao saimankha, Dumakari panchayatni bisingo khopjaknai Athukiri kamini lukurok Vice Chairman Ratan Debbarmani twiphang bai saklaijakmani o kerosene khuni tikhlainai motharok bai jephru ha bisingo khuni mankha hinkhe tangwi rwjaknai o amchaini lukurokni bagwi hatini nok tai rwjaknai supply laharbo Athukiri kamini simi Bormora lahar jola supply rwjaknai lama kaham khaiwi nai. Abono karwibo bongni ha tai jaga jomirokni kagojo khlai rwnani kok tongmani. Phiyaba nokha talbrwi talba lai thangmani ulobo khoni simi thumwi tongo, phiyaba borokno kok rwmani kaisabo supungjakya. Abagwino 5 tarik September khe tongmanjak lailiya kamini lukurok jotono pal baksa khai bachalaiwi kerosene khuni samung tangnani samungno mwthak laikha. Tai khorang tisalaikha, chini chwng bai kok rwmani tumungno tangwi rwjaya sak jora twi oro kebo samung ma tang phaiglak hwnwi. Abagwino borok lukurokno nukjak sijakrokno bahaino logio bachaui borokno chubanani sankha, tai kebo oro thangwi manglak, jesa phano phaidi chwng kutulya samung tangna rwya hwnwi hwnlai tonglaimani. Paithak koktwma swima jora twi kebo thangwi naiwi borokno solution khai rwmani koktwma kwrwi kho. Tini kam cholimung cholimung tamni bagwi nokni bwkhaktwi tamni bagwi mwthakjakha samung? Tini media jora rwma bai ang media no hambai ma rwo. Oro chini tabuk chini Dumakari dak ADC village ni bagwi oro kaisa ang kok sanani muchungkha. Borok saka uini song saka. Oro pol thomano saka patta na hinwi. Patta bo maya kho o jaga o. Tai kaisa tongo bong dabi mandate table. Omo rwnani hinwi omo maya kho tak bo. Tai kaisa hwnkhe bazar shed bo rwnani o bazar shed maya kho. Tai o jagani je khoti puron omo maya kho tak bo. Omoni bagwino chwng tini oro media rwngwi chwng kokma saka. Tai kaisa lama tongo Dumakari to, Twichama jora. Omo bo chwng kunu dabi maya wngwi, chwng tini media ni bwskango chwng ang kok ma bajakha. Omo kunu laji kwrwi chwng chukliya. Tamoni bagwi joto oro Twichama para ni borok supporter tongo, o supporter ni bisingo ang ma saka kok. Tamoni bagwi hinkhe tabuk oro khuni borok 3 mas ni somoi si rwo o jaga. 3 mas ni bisingo se borok khur twlangnai. Hwnkhe aboni bisingo tabuk je khoti puron tongma ekta phano riya, water supply riya, tai jagar khoti puron riya, tai patta riya, mandate table riya, tai hwnkhe jai bazar shed na kok omo riya. Aboni bagwi chwng tini oro ang nokni bwskango. Nokno khai o kok sabo kok rwkha rwjaknai hwnwi? ONDC ni borokno sao, officer sao, Ashok Debbarma bo sao do. Orono joto noni je mandate rinai, market rinai, o jaga khoti puron rinai, omo jono sao do. Ashok sawi mano chwng tini oro chwng ma saka nong, o media ni bwskango ang kok ma saka. Je nongni somosya khe tamni bagwi amtwi hai khe tini kam bodo khai rwjakha. Nongni somosya tamo? O, ani somosya hwnkhe sir wngkha se. Prothom borok meeting ringkha ano. Hwnkhe meeting ringkhai borok sao, nini wngkha je jaga khoti puron thangma, khoti thangmani, buphangni dam, mukri kongsani dam, nini gola phangsa bo, wa phangsa bo, hwnkhe abo joto khoti thangkhe chwng abono no rinai, chwng riyasa kamsi khaiya, a kok sagra bo borok ano. Hwnkhe kaino taisa borok borok hino, hwnkhe taisa nini nogo 50% mark kajak tongkhai bo nono chakri kaisa rinai. Hwnkhe supply bo rinai. A kok sao borok. Hwnkhe tabuk khai, hwnkhe patta bo rinai. Patta bo rinai kokta mas kaisa bisingo no. Takhe patta bo, patta phang kwrwi kha. Bini bumung no patta kwrwi suka. Tabwswk jora kaibwswk nongno koita dabi no twi borok kok rwlangmani kaibwswk nongno rwkha? Hwnkhe ano dabi khe borok meeting o samani hwnkhe supply rinai, hwnkhe lama kaham khe rinai, registry rinai lama, hwnkhe wngkha nini nogo 50% mark kajak tongkhai bo chakri kaisa rinai, nini je jagani khoti thangmani aboni bukrok bo rinai, bukrok waphangni rang jotono rinai, a kok sao ta. Hwnkhe tabwswk jora kaibwswk nongno omtwi hai khe rwjakha? Kunu phano mama kwrwi kho sir. Kaisa phano manjaya kho. Waisa pa mama kwrwi kho. Hwnkhe norok khe omtwi hai khe kam bodo khai tonmani. Omtwi hai khe ye khe cha chalaino. Mwtwi hai khe ba bahai chanai se mase maya khe bahai khe khairi mana. Mase maya khe khairi ya hwnwi ko. Aboni phungo kam usto khairi phaio. Kam khai riya bo hiya ang bongno. Usu din kam khai riya ang borok muske pang khai sima tong la khamo. Hwnkhe khase khai rikha bole mota moti borok dabi gol siman jora twi jora twi ang kun phuta kaisa pan se manmani nukya kho. Aw, chini khoti ma khe chwng khainai, khoti thangma puron ma khe khainai. Amo chwng khairiya hinya bole, khairin toni kha bole osok dini. Chwng khairin toni kha osok din. Je nongro tini kam mwthar rwjakmani, tamni bagwi mwthar rwjakha, tamni bagwi norok kheklaikha, tamni bagwi somlaikha? Chwng tini somlaimani karon hwnkhe chini dabi riya, lamani buphang waphang jotono tamphai baikha, sukak baikha, ha nor baikha, chwng takbo mwtwi dabi hwnwi borok mungsa phano riya khoni bagwi chwng obono chwng tini objection khai rikha. Sal bwswkni bagwi norok o kamno mwthak rwjakha? Iko chwng je maya sa. Chwng je chini dabi maya sa, omno chwng kam mwthagwi toni sinai. Hwnkhe tai bazar shed rinani gosika, supply rinani gosika, tai lama duma gari, lama bo push khai rina hwnwi bo agi gosika, takha abo mungsa panchi kwrwikha. Obono chwng gohon khai maliya, bo belai tatal phajil khai phaikha. Chwng omno ta kam stop khai tonsinai, chini dabi manbaima pore chwng obono rinai. Hambai. O samungno khai rinai. Oboni pore hwnkhe chwng tam khainai bono borok samung khaito chwngno dabi ri paikha hwnkhe khaito. Chwng kam off khaiya. Chwng kam bo off khaiya. Chini dabi man thanga to lamani buphang kaisa kaisani 400, 500 buphang. Jotono waphai tamphai sukur buisi baikha, hap hop baikha. Chwng omno tam khainani, chwng abono uskango office o thangkha, office gas pass se riya. Matro kwnwi rwo, kwnwi rima bo kok sima sabuya. Abtwi decision khai borok rohorkha, aboni chwng o kamno gap khai rwo. Tongora thu hwnwi. Chwng bwswk kosto khai chwng thangkha Agartala. 1500 motor ang bai phaikha. Borok tam khaikha, chini manthai maya hwnkhe chwng omno khairi maya chwng. Off khai rikha. এখানে কয়দিন ধরে কাজটা চলতেছে? কাজ তো আমরা প্রায় 1.5 মাস, 2 মাস ধরে আমরা করতেছি এখানে। তারপরে আজকে গুলি কেন কাজটা বন্ধ হইছে? আজকে কাজ বন্ধ হইছে, সকালে 7:30টার দিকে লোকাল কিছু লোক আইছে। এরা আইয়া কইতাছে এরা নাকি টাকা উকা পাইছে না, কাজ বন্ধ রাখার জন্য আর কি। আমরা সঙ্গে সঙ্গে বন্ধ করে দিছি। সঙ্গে সঙ্গে বন্ধ হচ্ছে। হ্যাঁ। ওনার দাবি কি ছিল? তারার দাবি, তারার জাগার টাকা, তারপরে গাছ টাছ, এই সমস্ত জিনিসের টাকা উকা এরা পাইছে না, ওইটা পাওয়ার ওই দাবি আর কি। আর সঙ্গে সঙ্গে ম্যানেজার আইছে? অফিসাররা আইছে? না। জানাইছে? হ্যাঁ, আমি জানাইছি। জানানোর পরে অনেকক্ষণ পরে একজন ওএনজিসির অফিসার আসলো, আয়া কইছে যে আজকে তো সানডে, আগামী দিন তারা বড় অফিসার টফিসার নিয়ে আইবো, আয়া কথাবার্তা বলবো আর কি। ঠিক আছে। কয়টার সময় কাজটা বন্ধ হয়েছে? এই সকালে 7:30টা। 7:30।